Parliament's President Clement to Professor Tatiana Karandina in the Begeben wir uns auf die Spuren vergessener Geschichte und versuchen die Geheimnisse des Zum Schluss unseres Programms laden wir zu einem Ausstellungsbesuch ein. Der 92-jährige Maler, Grafiker und Illustrator Ludwig Sieger zeigt auf. Wir wünschen Ihnen gute Unterhaltung.